martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Homa na mengungkap rohanami di bagasa todimi, asataka sutangiho kami, jalataka suatu sihami, hatam na badiyay. Amin. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangyangan dihita, ima epistel tuminggu misericordias domini, tersurat di buku Pesalmen bidutolupulu, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 10 tolu. Tapai hutihu ma dirohata, songonom ma didok. Ede sian si David laho pasahaton bagasi tu debata. Pati buloku maho ale Jahoba, ay hodo mangenetau siya godung. Jaladang di palasoroha ni akamusuku midaaw. Ale Jahoba debataku, tuho doaw mangangguhi, jadi di pamalupo doaw. Ale Jahoba, nunga di panakokoto di kusian banuatoru, nunga di pangoluho au sianaka na manuruhi hinanakbor. Puji ma Jahoba hamu ale akana ni asianna. Jala edeho kamu mabarita ni habadion nai. Ay tokiddo panopo ni rimasna. Alay saliling mangolu do yanggo asi ni rohana. Botari nai sorang partangison. Hape manugot nai masa parulupulupon. Alay anggo au nikudo. Saliling sonang au dang tagamon humor ditau saliling liling na. Hodo ale Jahoba pagoting dolokku sian denggan ni basam. Ditabuni hokodo bohim jadi tarhatotong au. Tuhodo au jauh-jauh ale Jahoba. Jala tu Jahoba doau marhuraja. Tungaha malabam di mudarhi. Di hatutuat tutugodung. Tung tagamo ma pujion ni orbuko. Manang majamitahon hina sitong mi. Say tangihom ma ale Jahoba, jala asi roham midaaw. Say homa si partupak diaw ale Jahoba. Nunga di hosiko aduku gabe edeku. Nunga di tanggal ho horiku. Dungi di hohosoko do tu au las ni roha. Asa pujion ni hamuliaon todiku ho. Dang marpasadian. Say pujioku doho ale Jahoba debataku. Sa liling-liling na. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Di sadatiki. Hatakoam ma sada bagas di sada huta. Di bagas sa songgok ni rohado. Napunasa bagas na hatakwani. Didok amat taima. Madok mauliate doau tu debata ay holan ugasad dohot hepekido na dibuat panakoi dang dohot hosakku ay di pelua debata dohami nasa na dibagason jala madok mauliate do piau tu debata ala bagas sudo na dimasuhi panakoi dada au na masuk tu bagas ni halak laho manako. Ditikisa di hari pe, dilas ni roha manang arsak, talup dohita madok mauliate. Huria na hinaholongan ni Tuhata, molo didok Raja Daud diturpukon, pati bulokku maho ale Jahoba. Totu ala naung dihilala, jala di auhon Raja Daud do dengan basa ni Jahoba di bagasan pardalanan ni nguluna. Sian sahalak parmahat durbia gabe sahalak raja namar mahani bangso Israel. Dang di pasobu Jahoba Raja Daud jupamasa hamaolo dia dopanna.
dilehod do hamonangan diaka parporanganna, di pamalum do ibana sian persahitonna uju jauh-jauh ibana. Ido ubahen na didok Raja Daud, ay hodo mangene tau sia godung, jaladang di palasoro hani akka musuku midaaw. Ali Jahoba debatakku, tuho doau mangangguhi, jala di pamalupo doau. Ali Jahoba, nunga di panakokoto di kusian banuatoru, nunga di pangoluho au, sian akka nama manuruhi hinabor. Huria na hinaholongan ni Tuhata, di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna, di sanga Raja Daud do tikina, nangwa pala satokim mangulon, beristirahat, mangarimang-rimangi pardalanan ni ngoluna, songo dia do ibana dia do pan ni Jahoba. Jalabehado panogunoguon ni Jahoba di bagasan pardalanan ni ngolunay. Sianido boy ibana mamilang-milangi, balga situtudo hape denggan basa ni Jahoba naung jinalona di ngoluna. Jala sianima Raja Daud tarojar pasahaton hata hamoleatonna songon naung takas tajaha diturpukon. Ima taringot tu parsorion na niadopan di parpesalmeni, gabe marparbuehon hata nauli, naruar siap pamanganna, madok mauliate mamuji Jahoba. Unokna ima puji-pujian hamoleateon ni roha, dohot edde hamoleateon tu Jahoba. Huria na hinaholongan ni Tuhata, asa adong manang piga na boy putihata, songon parsiajaran sian turpukon. Perjolo Jahoba debatado mual ni nasa hahisaron dohot hahipason. Napaduahon gok asini rohani Jahoba tu akan nama jauh guarna mangido hamalumon sian parsahiton. Lausido guarni mingguta di hari Minggu misericordias domini namar lapatan gok asini rohani Jahoba do tanoon. Napatoluhon diajar hoddo tuhita pabua holat tu debatado haporsiota. Dada tuha gogo otta sadiri manang tuha gogoon nina asing na di portibion. Napapaton marhite asini roha doho basa-basa ni Jahoba nasahat tuhita mangujar rohata lahu madok mauliate mamuji Jahoba. Dada bahen hagigijang ni rohata. Huria na hinaholongan ni Tuhata, buhado nang tuhita. Talup dohita marparangi songon Raja Dauti di jolo ni Jahoba, madok mauliate di saluhut namasa na niya dupanna. Dia do dalan na dumenggan tapatuduhon songot tada madok mauliate hita tu Jahoba siala saluhut denggan basa ni Jahoba. Marhite turpukon imana di ayat 51 ayat onomi diarahon parpesalmenod dohita nang jolmana asing lahu mamuji-muji Jahoba. Tutu datung ulaon na neangi alai datung ulaon na maol polai molo rade jala ias rohata mangido gogo tu Jahoba di nalaho mangatusi saluhutna namasa digulmi ni ngoluta. Marhitei do talupita madok mauliate di mana nga hape namasa di ngoluta. Huria na hinaholongan ni Tuhata dang pola ulaw na maul di hita molohola madok mauliate di akka silas ni roha na pinatupan ni debata di hita
Na umaul ima molo madok mauliate tu debata lahu mangadupi ha maulon namasa di nguluta. Naso hinalomohon ni rohatta. Tada ni halak parhaporseaon natang ido na pinatuduhon ni parpesalmenon. Ditiki hagogoto dihilalado padonganion ni Jehoba. Ditiki parsahiton dihilala ibana do na Jehoba do pamalupon. Di na hasosahan ibana dihilala ibana do Jehoba do mangudihon ibana di hagaleon. Molo saita jauhon tu Jehoba marhite tangiang hato patai. Balua mahami sian pangago. Namar lapatan doi majauhon tu Jehoba asa dipergugui hita cupamasa akaha maolot di hita. Unang tapasobu hola dirita mangadopisa. Alai tajauhon ma Jehoba asa ro ibana mangatoi persoalan ni nguluta. Asa ruar hita sian persoalan ni di bagasan las ni roha jala taluk mahita madok mauliate tu ibana naung paluah kita. Ido ubahin na sa ito juhon Jehoba marhite edeta. Mian ma dilabuki moloro ujiani. Unang loas ganggu au sian sinodangmu dau. Molo maol dalani jala pojot rohaki dok tuau. Utogu pe ho tu surugoi muse. Buku ede nomor 508 ayat 2. Atong tapuji ma toktong habal gaun ni Jehoba. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho de bata Jehoba amanami naung mangaleho partikia dihami laho manangi-nangi dihatam na badiay. Suaton mabagas tu rohanami Tuhan asa margugu hami diuduk ni pardalanan ni ngulunamion diragam ni parnguluon na hubolusami hasusaan sitaonon arsak nanglas ni roharo di parsahiton manoktong hupu jihami habal gaon ni huasomi na pinamasam di pardalanan ni ngulunami. Asi maroham Tuhan, marhiti Kristus Yesus Tuhan nami, tangihom ma pangiduan namion. Amen.